Sanibonani molweni namkela ezaseTV ngesixhosa. Iyaqhubeka ke incoka phakathi kukaMpumelelo nabazali bakhe. Usamile kwelithi yena ufuna uqale azeke intombi nto kunomama babantwana. Kodwa umseleki nonina bayayibhekisa leyo into bathi soze bayayihlaba. Umseleki uthi soze makaqale ngomama kaMhlophekazi uVuyokazi. Okanye abathathe ngexesha elinye uVuyokazi nalo muntu afuna ukuza naye. Kodwa yena umayeni uthe hayi akahambisani kwanaloo nto yena. Utheni nizawumithisa abantwana babantu bese bazobaxelela ngento yoba yena ufuna uthatha umntana olivirgin eqale wabamithisa ethi angazobabhedela nje futhi. Uthi nabanye wabafumana bengama-virgin ngoku uzobashiya kanjalo ngoba naku sebenabantwana abathathe emva. Umbuze noba ubuyisa la Queen Loli na uthe ubuyisa la ntombazana. uLoli ke ngulo wayekhe wabhizi naye kuMpumelelo watrenda ngayo. Umseleki uthe soze wamxelela into ezimbi zodwa ngala ntombazana so ngeke ade ayibuyise. uMpumelelo uthe uyazi yena uba uVuyokazi uzophatheka kabi kodwa ukukhathazeka yenye yezinto ekudlulwa kuzo xa kusakhiwa umzi. Umayeni uthe lamantombazana awazozibhanxa watsho ethi ke mabavuke emaqandeni bazophela ukuba bazolala. Uthe yena uyifemale naye zangalale avuke atshate uyayazi into ephatha kakubi omnye umuntu wesifazane. So umthombeni uthe yena kufuneka kuyolotyolwa kulo Vuyokazi nakulo Tirolo. Le eza nayo abayazi into. Nomayeni uthe hayi sokwenza lesiyaziyo. Umthombeni uthe noba angayenza aze naye lo ntombi leyo kodwa bazawusina ngexesha elinye noVuyokazi. Ngeke bamvumele athi uzothatha omnye umuntu kuqala asine yedwa. Umayeni uthe ke uyacela bake banikwe i-chance nabo ogela kuvuwe kubo uba bona ba-comfortable nangalento and ucela ibe ngiyozobabuza ke. uMpumelelo uthule ke kweli xesha kodwa ke uthe kwi-diaries yakhe into ebalulekileyo kukuba soze enze ngendlela efunwa ngabo yena ngoba le yijeni yakhe and yeyakhe bona nje okwabo bamcebise nje qha ufuna ukwenza lento acinga uba uzokwazi ukuyimela yena not efunwa ngabo ngoba xa seyimxaka izomela yena. Umseleki ke uhambile ke nonyana bakhe ubonakala uyodlala igolf apho bekumnandi ke kodwa ke uthe ke uye pha ngoba onyana bakhe benabantu abadala and beze ngamandla kubo. So uzova ke uba ithini na into. So uMpumelelo uthe yena uzothatha kweli qela likakhe lokuthandaza but uLwandle yena uzothatha kweli katata omncinci wakhe lokuba engumuntu wabantu abadala. So uLwandle yena uzawudila nezinyanya uMpumelelo udila nomthandazo. Wabesithi ke umseleki ubona ke badila ngento yenyongo banyanga ngenyongo. Wabesesongeza ke uMpumelelo uba namanzi. Umseleki ke uthe leni indlela ke yokwenza imicimbi ayihambelani ke nokunxila nokwenza izinto ezibheke ecaleni. Ukulala namantombazana ohlukeneyo kuzokonakala nje. Wababuza ke uba ni ready na ngoba kaloku nina nisagijima apha phandle. Bavele bajongana ke abafana bahlekana. Umseleki uthe kufuneka balale nabantu ababatshatileyo. Eyadini nje xa kulalwa ngakube ngabantu abatshatileyo not amantombazana. uLwandle uthe ke kucacile uba lento ke ngoku seyi-urgent. Umseleki uthe yena uzama uku-avoida ukuba uLwandle enze imicimbi ngebhokhwe ebe elala nabantu abangatshatanga. Nabo uzotsala imimoya kwaba bantu emibi. So bona kufuneka bayovuselela umsamo wabo ngoba bona sebawungcolisa ngezinto abasebezenzile and kophela konke ukuhlupheka kuye if abafana bakhe behamba ekhondweni lakhe. Asazi kuba ithini lento yele micimbi nokuba umuntu kwaziyo uba wena uzokhetha le omnye ukhetha le kanti abantu abadala umuntu abamphathi na ngoba bemfikele okanye bazikhethele. Le nto uMpumelelo inguye othi hayi uLwandle yena uzakwenza abantu abadala mna ndizawuthandaza. Asazi ke kukwamseleki upha. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe singalike futhi sicomment. Bye.